Bu çömlekçi kızın kedisi onu her zaman toprak kaplar yaparken izlerdi. Ama bir gün sahibi işini yarıda bırakıp bir yere gitmek zorunda kalınca kedi bu fırsatı değerlendirip patileriyle sahibini taklit etmeye başladı. Fakat kedi yüzünden çamurdan yapılan kap bozuldu. Sahibi geri döndüğünde olan biteni görünce şaşırdı ama kediyi hiç azarlamadı. Aksine ona yeni bir kap verdi ki kedi onun üzerinde de yeteneğini gösterebilsin. Her ne kadar kedinin yaptığı kapların hepsi oldukça tuhaf olsa da insanlara çok sevimli geldi. Bunun üzerine sahibinin kazancı da artmaya başladı. Ve bugün sahibi hiçbir kabı kedisinin yetenekli patilerini kullanmadan yapmıyor.